kardom pini chihut chipura jai megalong penili Samira Singh Jain di therapy lapen pini abang niri tum kachin ki chethan ponji labang ke non malom pinang an Assam lapen Meghalaya aduya hoilong pinang an charvo sai mati chihili sai asonsi non malom apor mandelo lasi bangsu chihili sai lapen manghumang ramapor hut khasi mati khasia khai lapen karbia khayang bong kosonsi mon sampin ki doje ma labang so puthak pini kachin ki chethan bet kachin ki chitham ponje phansi niltum chisik ponlo lapen iprang kusonsi chingri petpen kido thekjima la so puthak seta miniltum pini chingki chitham pon polasi pini abang nilitum long nangache tonglundo UKPO Central Committee pen panchingai lang ratani lasi aprang sinili alang liphan kat news lape ahin pen rada phan kapachini ponje se phansi nili chisik pon kardom khoblai lasi alang lihando pini UKPO mate United Khasi People Organization Karbianglong Central Committee pen alangi me phuik lo lasi alangdi penepini bangso chihut chipura jai megalong asapu chingki chithan pozna lasi aprangsi nili alangdi pen kachini ponji mate radaphan kapachini ponji kangtunga bangke karju ponji kangtunga bangke laphen lojer Karbianglong alo inkoira trok constituency do la suang bong pen nangli tuma khai mati khasi khai ko ana constituency long si kiduik lo Frangsi dak kat news asaham klemang phu maname choro par piklo na por kimi angtum penchitan long rapapot nasi Karbianglong Autonomous Council long constituency ko trok do la song bong pen nitum constituency sirkap do nasi kicing sila ke amri long do lo amri lepen cintong lepen socheng amreng nasi lepen pui tum isna tu kor kanthi pen cenglok socheng dhenta lepen ke singhason long tado lepen non dak hansri lumbayong long tado mane latum kidu ong ue mane do chom son sedo stame khasi tum dolo nonson socheng dhenta long ke pati juri kali beti man hada bang khasia basti pusi pu ha pu la sadak ta penangan don phau ka pleng arong do tangte ilitum Karbianglong Autonomous Council ke ningkan pharo khrisir kebra phok kebra hini aningkan si council kang ni lo tangte piniar ni pen langdam lo puti ningkan troxi kep an Karbianglong Autonomous Council ingi elo lapen ha honik elo lasi laso along pen nanglitum aprang penta ladak Karbianglong arlo si tuma manti nani pensin nanglitum ladak nangaching beik lo la bangso puthak ke khasi khay atum ke ladaki indigenous tribe mane atum khe barim atum lo atum nan ne pen kibe ta nan ne pen migrate ke bang kali alang atum ladak nang dolo West Karbianglong long penangan ladak do atum nasi halasut 1951 aprang Karbianglong mane Mikir Hills asut long le aprang bantame ladak Karbianglong long ke khasi tum dolo since before the inception of Karbianglong pula nasi halasut pentame dak Karbianglong long ke khasi tum dolo nasi we are one of the indigenous tribe of Karbianglong tangte UKPO puge non head jong si kiseng mamante arjiding open si nangitum la UKPO mati United Khasi People mangke kiseng non head jong ma mante aprang pen la so itum khasi tum organization aprang ban tadol stame non da bangso UKPO mate United Khasi People Organization bangke non nitum akimi ason no setame akimi puai pir stame hala ASDC Karbianglong along kacari hot hala sud UKND puisi asong tang kring duhara lagi UKND mane United Kharawang Nongtung Dorbar da bangso song tang pik hala sud non tame chikiklung stame alang tum non por bangke ke sara por botor la ka do ka ve tapen ke active non pun ke kam claim klera marsi kidam tang aningkan tame labang so UKPO mahang keteng nang ke alang itum ake japan labang so UKND bang pawedet nang pa alam kali alang itum dolo setame non Karbianglong along khasi ke kidoan non
konsensi sirkep do la bangso konsensi sirkep ang bong itum jingrum pet pen itum donang ji buak kemang pen sila bangso UKPO amang tek lo la si la bangso UKPO amang tek ke UKND itum akija pen la pen sonak taksi pu non amreng na tu pen tami itum member dolo la si la bangso UKPO itum pangtang ji tapen UKPO amen pen si itum kopilo ne kiduk kisung pu hin tami pini alam ki pho pini la son chichok chebong charwo sai tami tum UKPO asong ban si tum kedam tang tami tum klem pon bom lo asi non tami klem pon bom jilang pusi ni tum komiti along tami tum chingwai chingsai pon basi tangte nangdi tum phan karbiang long utun mas council pen nangdi tum ta sidami Karbia K som thak thak sin tum tami K kang thim nangli tum lam met lang chong sedami in tang kring la pen chok lim do lasi nangli tum phan Karbiang long utun mas council pen pini akithei tan nangli tum phan pini yarni anangli tum sedami aprang pen Karbiang long sing sia ko pen sedami nangli tum Karbiang long utun mas council ini ni ko pen sedami nangli tum dak Karbiang long sidolo tangte pini yarni anangli tum phan Karbiang long utun mas council pen nangli tum akhai phan pini akithei tung akirap doloma ase Karbiang long utun mas council ini ni ko tami tum dak dolo itum khasi atum dak kai kang them la dak khasi pusami karawang nong tung belasan penar atum nong labang nong plut atum sondo nong triang atum lasi latum kado ka beta me khasi aroloh mane inyau trap puisi inyau trap asumar inyau trap mane la troxy to la bangso hem troxy mane la hem tin troxy asumarang selo hem tin troxy mane khasi tum la tumar asumarang selo lasi neli kerap re punili pudam de rap lo council pen tame po pers tame non langdam pulote council kang ni lake ni kan truck sia pleng alo nasi non son amrenga hawar non hadake khasi tum pinangan dolo cintong tame pinangan dolo adua hoilong ta dolo la pen cintong arlo tame khasi tum do hadak kharwang pedum do hadake lang met long chong lam chong tame hadak tum othip la pen non pu tame karkli ka phejota do bom atum karkli ka phejo mane arna mapan atum thok jer pi bom aninkan wang non son na march ta pen april april pen mi adak la so festival do bom la tum abang so festival la ke tholing do pula ha tholing do la ke ang tum sok chili la hai longle pe klok le ko la son sila bang so la son ning kana bongja apan tum sai ka chitiki apan motor bokan ka pe meji pan apan perthea ura krem la hai ka do ka pe jok ye pan la so ge thok jir zai mek deng pon asia ning kan ther ta do la bang so asi aprang ASDCR ni hot kimi council pan la bang soling do pa fan ta do hala sore 25,000 pilo itum iam lo ala sarsing bongrung alang linon ka vedet lo hala so kartli ka phejo ke pachun ponje pachun dia phan mane la bangso pachun dia phan council long pen isi place dun lo man council pen fan dolo tum penang naning kan ke tum kampi dolong lo la si la puwang bom pen alang dia vedet lo la pen ke सरकार तमे ना चलार माचे ले बांगसो अफान तमे अवदेर लो है इटिंग थान पंगसन लो ने डाक अथाक काउंसिल लों के क्लेम तुम अवदेर लो अपन के काउंसिल हॉलिडे त दो वाला सो थोलिंग दो पु काउंसिल हॉलिडे दो अपरान नि तुम क्लास 4 क्लास 5 ला सो नि तुम हॉलिडे दो लोंग लांग तुम थोलिंग दो प जमांग खरवांग तुम थोलिंग दो तंग हम सर केंग मन से दाम नाम नंग के लांग दो हसुट अलिर अचाम दो असी lahai lo akhir council pen ke rap ke tapen ke non ningkan troxy ke plengan lo council asi khasi tenta isi kai bari mate rak ke duklung atum lo lasi nominated MSc na political na thulang dam bolen nominated MSc bang non anta me thek long alang ni tum khasi kai sta me non ASDC arni 1989 lam yang la so ASDC kang tangkring hot la so UKND pumi pen ni lipulo UKND asong tangkring la so
latum ke cepak leng ke ciklo yon hisap si dollar pusi ala you can dia present dum mana ASDC pen you can dia mangatek na sam si kitan la na si hala suhut border chairman pilo tum Karlin Mukti Pupan inut border chairman pilo lapen ke la son tak si hala suhut ASDC lapen si pemel aku no cetak lo ko son pen aku pini alam ladak dolo na si hala suhut puthot ci resign dat si puthot a group aku lo dak duang thulo kuen stand apan pitulo la ke council pen ke lang na rap la la pen ke non ke do bom non ki bom council autonomous council itu ngacheng honing ci tene Dr. Tuliram rong hang alang li CM kang cheng deng cheng ahut kongres sarkar ahut alang li piustan ka hai pandami alang li border chairman pek lo alang li claim bom stai non BJP Parivartana udah bangke nang parlo phak lo Parivartana mane parlo phak lo non anta me kedam tang BJP haidat pen ke khasia ke num pan ke abadiat lang no namat ke nang kilang abadiat lang ala pen ke personal la long i jongjung nang cerap lo nang cerap lo si am ke hai tami tumang cerap dun lain tum ning kan thom bak dulu dadak Karbi Youth Festival along ethnic along he la son dodo ala so hem kiki ma hot tum khasi akai dam tame hala so stelining ti alang li ni pen ciklo speak amar se alang li convenor ki chobam hot ni li phan phun nang call si oi ko khasi khai dam tame wang na ji pusot ki cheng si man du son chang kim pi hop si tum handak dolo participate no stame tum thangdat ka chesi ka ve chesi ki dang ave mas tame bang nang hang nak yi pot si tum ka dam nang pumat si wang lo asiala so tame tum finance na tu ka dure topik athe khasi tum ke ladak karbing long khasi tum ke asun wareng war sai ke long run batame pa anak awedat asi lapula ben itum wang lo gari bang wan long ben lo stame tum mu pan ching hon Dr. Tuliram long hang along dam king ridam si ada yang pantame kerap jo hang lo gari bahara la pe jok ye pan alang lin nang rap dun lo lapen ke itu mu ching hon MP Rensing beta me nang cerap dun lo lapen ke lason thak si hala sot centong MSc mani EM prodi prong pita me alang li tame riar tim son bang cerap dun lo lapen ke amri long du bani kuping maslai non EM lo alang li tame cerap dun lo lapen ke jirpu natum tame inut bang pa pharusi inut bang pharoi ni lason nang cerap dun dolo athe ladak Meghalaya pen tame ke bang tum do lapen nan ne pen ke bang tum do non son ha di ma sau pen ke bang tum do la tum tame ninga rong ba khasi tum hem la son lo ma la pula ma ke chuku yun la son ma pula tum ne ninga rong mat si inut bang po nanti kang lok la son hedi non la tum der kali ka prega kheder kali non Karbi tum tame la son hen lo di la son si hemar lo nang lut si ke pipi si ke do ma dakar lo ke tun ke dang ke chu hormula hai tame itum baklang pon long lo masih lahai lo itu council long pen ke kirap ke long lapen ke long leke lahan lo tangte non he jong itum chethan lo mane khasia khai tum sitami lamet lam chom ke choklim lapen ingthim lem lasi non nangli tum la khasi ove ki mi tum bangso lamet lam chong ako puthot kapachan ponju kapachan ponji phan kachrai komje phanali tum claim ko PPC nangli tum jisik pon bon lo pen claim pon bon sini tum non lapas yu KPO mana United Khasi People Organization pen tum kaching wai tolo itu annual conference son pidoji nasi non itu planning bom lo sitame itu thanata me itu jesemet ke cerap citu dihinana tu cerap citu han lo nasi lahai ka duri pen ajok tum nono mat ki tum thangta claim tek thret lang nasi itu ladak na bangsu UKPO andar pen itu Karbiang long arat mana Karbiang long kedo kasih teman cepang rumsi itu masih festival son bipo so festival bisi itu ada Karbiang long kedo kasih teman cing rumsi itu mendak kime alam cetan po dapat gelahai mu pen kecebong saya dia pan dapat ke hin misunderstanding mate cekoi seroi
kemudian jipan itum lahai isi seminar son biji lapan ke lasu hotame itum coba ponji ladak council ketika dingin tumpan lanon Dr. Turu Ramsi yang pencenglok MP MLA tumpan tapi lokal iam lapan ke sunah taksi enggak pergi ya matum pandemi itum coba ponji pusi itum matha lo sitame itum camata ancot lah non marke ate dihin namu lahai kado ke beta me itum kadure do kok porsi itum lahai si cingkip bom lang nonomat tangte nili kachini kangtung nangli ke khasi inut khasi bang phulo tangte nangli mani la bangso karbi alaman bang nangli pinang an mani nili tum pen asun ansinang la nangli tanang ni jedon lasi bangso puthak nangli kupisi pupo nangli kupsonsi mane kachali mani tibok terai karbi tum du ojoini sinangli bangso nili tum karbi alam nang chari dun ma mate kosun sinangli lapon nang kaning ji bang king lim so nangli kaning ji bang karbi alam lasi la an king lim kaning ji ke nili tum karbi tum sami idhek tum ke ajak tum bang ke ninji thego e zidami nangli bang ke nang king dun lim so sin mu pen nan theklong lasi king kong ke asapota nasi labang ke nili behek pentame ini tem karbi arong sedolo dak birsingki porong amri konsensi birsingki arong ana dak dolo tapi nili behek tame karbi kita puripik lam cili lam klim lahai dapan ke hala sot living certificate exam do hala sot kene class 7 ME hot so living certificate polong tame nili hala bang so amri pen nili certificate long don lo karbi language la sot bang ke iam ke bidasing rong pi non lan tan nili certificate do hem la bang so council pen pi certificate lo la la bang so karbi lam mane ke top mane pure lo ne la sot living certificate la only for karbi language ade la sot do masing na ai lo nili ir po pen cingki bom masih ni mitang alam tame nili jitek hemar lo kini tu mitang alam ni cingki pi po kote mute don ratu antami stame hempen barlo polote ir po teman ke karbi lam si cingki po ya son si tumo he hoilun tumo kado ke betame itum cipocoy bom masih rong arlo tame lahai lun ke bonda tame nili bonda bom apa nili ningkan do lo pota kali rong arlo tame lun tumo lahai ke than risoi yang dem han nili than bom masih rong arlo tame nili ningkan ke thom ke nili karbi pene kleng sarpo pula he presiden rong arlo presiden yudo tumna thuni liklem lang lapan ke superintendent perse bang pupu di lun ke than bang nonan tame nili lun than bom lang lapan ke lahai tame non laso arong det kali rong proxy ka cingrum ame do ni tum laso rong proxy ame yang tame nili lun ke than anatu koyar di lun ceto helai than po mate por chelong la po sineli bonda ta me bonda bom sta me non mat ke neli lahai kam klem nang po mat sineli lahai klem lo tangte non bangke puthot non lom iritum karbiang long alo pinangan la aduya hoya lampen pinangan khasi lapen karbiang bom chihili sai mate manghumi mi aporson si mandelo tangte nanglitum khasi khai tum la non adihu karbiang long mate la asam lapen meghalang boy give and take policy long nanglitum kupilo pudun jike non labang so kahuri sai yang bong hin tame kecelang selat nang dolo khasi tum tame mane dak karbiang long do khasi tum kali ha dak karena meghalaya ban khasi tum tame karbi no panang kelang selat dolo dapen pu karbiang long karbi tame khasi tum pan adak asong do tum haname celang selat la pusi jikoy soroy tame dak a victims ke dak bordar long do tum mane kisung nang ke adu hoy long ke do tum nang tumbang kiduk sunan karbinon kasin adak tum dosojo so give and take policy ke la ke bang government political tuma ameta subject sila ke political tum sila ke watpo lapen government central government tum sila ke watpo adu hoy alam ke la ke nili social media kadam tang tam nili bom lo 1951 17 November halaso ahud central government lapen state government la hinin kacikroy ang tek hadak lang tok ang lo hala so ting si bang non matame do bom nasi give and take policy la ke bang
political issue lo lagya ala tum si chingki po seta me karbiang long along le si koni po bang ni lima thadam de athe dak karbiang long long non tangkring CM Dr. Tuli Ramalang ling tangkring hot labang so give and take policy dolo hai seta me long le inchi sita me pek tek the balang lining ye kluk lo la so teng sinon ta duji athe CM le pupete CM alam pen pete la lang tum ta me long le ta me pon long le la pen yat ta me claim ne da ke karbiang long autonomous council sectional area government of Assam ta me lang tum ka che pheng warat nai mane ta che phudung warat nai ta me alang tum adhikar mane arona be sita me radak kajap klung CM alang li kabinet minister kabinet areng lo alang li si non otip lo labang so 10,434 square kilometer ke tip la si ngai give and take policy ene mane hodi non kidam tang Meghalaya assembly la kami Dr. Kumrat Sangmal alang doktor degree la semerang doktor alang li chief minister Meghalaya alang li ningje bom lo ke la hai border issue politics khelai lang me ani harak rata tum alang li arjun ne lo rata tum ame kripen alang li pa che thandam pupu tame bang tamunit ngasi kingin soduk khasi ke tum kiduk kisung la ching sunduk lo la si alang li assembly jang me ningje lo mate politics adu hoy alam politics khelai nang ne athenon Meghalaya ta me MLA assembly election nang lepo dok lo non next ke nang lepo asi los itum dakar biang long kedua rara tum ta me khasi punon karbi punon Nepali punon yat akhedon ta me yati krehni do ta me la ke manghuna ne atum election por polo ta me la konso amede ke kaita thorbom lo asi kedam tang ke ave he kedam tang ai PPUR ni ke la hai adu hoy lama be hala sot ke dora pet thak rapet an ka plengi silo si an chora pet ason ta do dun lam tumul hai ka do ka ve ta me chipa choi bom asi penangan ke sar tum ke bu bom lo hala so arni hala so situation wan tha pusi alang tum nang than bom he non apor bang ke la hai government atum ka polisi ko son lo ne ke so yang ka pache bohong hilo ne kopia akemang pen lo ne along itum lahai akemang itum chiri nderet la ha lasi itum kido tum si itum jemat hasaro nang po la pen ke chini sero nang po athe la ke go political issue la political dam si solve po pen ke sarkar dam si solve po sarkar tung pima halasi lahai adu hoy bang ke dopo tangte adu ye hoilong pangrum pet pen ko anak khai bak logato haladak la Assam la pen Meghalaya adu ye hoy madi Karbiang long la pen Meghalaya adu ye hoilong mani pangrum pet pen ko an akhai bak do che Meghalaya amane ti rak Meghalaya pen Assam polote itum Karbiang long mati bang ane Kamrup district ha Golpara district ha la hai bang ni tum chip pudam de itu me Karbiang long se do Karbiang long pen Meghalaya ka chedai mandi Assam di asi ai klok ke sabuda long lo la pen ke pu tiliana thuang po la son si dolo dak am la per tibok tere dolo am la per umat bring plate cintat po yan dolo la pen ke la ke blok tu nar lo asi pu blok wana thu bang ke hala khanduli na thu dolo pen pu amareng na thu rap siar ta mula ber ta non monitum non bang so aputak teori sai lah nasi la bang so hendak ke Nepali ta dolo pun melaper ke Nepali tam dolo lepas hendak ke Nepali Karbi lepan khasi dum se dolo jati ki thom lepan pu khanduli na thutame Nepali tum do dakta jati thom la Karbi Nepali ong he Nepali stame Nepali tum idon do ni do asi idon do ni stame dolo
tharbi Nepali khasi tum dolo angge kapre khai hani li pudam delo aduya hoilong mane aduya hoilong kido khasi lapen karbiang bong mane hala koson si non puan pen koson si kido ke thakla mane muni da tum koson si kachingi kache thanza dami koson si non puan ta kido ke thakla da ara da prang pi pu arni pi ti the ko pen pu ti the ko gen than bom ha prang keng pan si dami silong le dami ta me keng pre dami la hai prang ge la tum joi pik thang problem ve la hai tension na du hoy problem tension ave enang ke sona khe pa la so alama ve mani hala so akhe ahut ke thek kere ke dolo hai hala suar ni hoci ke thek kere ta ke thek kere ta me rang tum cho claim scholar tum hala suar ni sik non na kai ke scholar klang o e ke la si hala so hot bang ke chingki mission bang la bang ta me hem alhi son pen chong si ru thai pa me bang yok la bang ta me la son el tum arong ni tum phi tum ta son hala so ko man ne hem ki sung podet ta me rap dam po na son la pen hala tum ta me hala tum yong khasi tum yong si ki sung do po ta me rap dun po la son si hala so dolo tapi umpanai dukan non so thang klong umpanai na thu umpanai dukan po ada ke Meghalaya pen mane ada khasi tum hormuwan po ada ke si boyar thedung do ada boyar thedung do ada isi Meghalaya pen hormuwan po pendak jojor po lason dol ada masih ada marketing tame meo hala so pen ngachingki je than hai to kabe mepsan angge aprang bangke halason plus tami non jasemet non malom bang pinang an chihli sai la ben charwo sai ason si theklong pok lasi laswang pong pen mani ilitum chini lo give and take policy lo mani aduya hoilam posi charwo sai lo sitami bang so charwo sai long sitami asab bak ang bong atum kache jok do mani politics ka pathu ason se dolasi lasu puthak nang li bisi pu pa itum kaiso hian ke kapache bohong yi atum ke amek chon prong lo son se atum kai so hian kapache bohong si he kapache lang seladi ma third party tum dolo la pengala sang bong ta me politics mate lai ali ga chuana tum ta dolo asi non ge go ve ki mi atum ke tek kere social media ta me non king tang tring la si lai social media ban ta me message mane fake news asam son ta man ti hut ber ke ra tum phan ke hoy mi ke hoy hedi la son ta dodo la si ni li ke chini ring tung ke hin state atum ta me la bang so adu hoy alam ke chini pa me polote pibedata hinone athe adu hoy alam polote serious alam madu ta me long le chung honduk asap so le ni long le do posta me tabak so long le ke bang cherai da di polote itim ta me chedanji ilong le ke chung honduk ipran ta me chipida di pu laan la na sinon lam kse tum ka song ta me ni li alang tum phan jakong piduning tung alang tum la hai long ri long park cherai kom tek pot non kedam tang ta me SC kse KNC tum me alang tum adu hoy non lom tum chi song pon bom lo sit in demonstration lapen dum laper mo koy lum gani block tu na tum do bom lo asi da son si long le ching hon atum side lo nasi lahai adu hoy bang ke mo pe ne lipolo government atum ka cheng wa ya long itu masih tame cibidun apa mate ase cibidun pusa me public property lahai phalang no pen kali itum aron pen dam nangji aron pen masih cibi nangji lapen ke itum yong si jakong pen thorplut pulate hala du hoy ke do tum si sungpo hin tame economic health blockage to po kichu kuyun marketing lahai tame blockage to po la si kisung ji ke itum mithang monit pu yo tangke non malom so per phan bang so chi ho chi pol jai mek bang alom so ing ton pa sina kaching ki chi than je bang do olang wai phit ta mi non malom so por phian si ching ki chi than man pol si non bang alom so ke sang pon je phan si ni tum berta mo ton pon po আজিকালি যিকোনো পার্টি মানে কাঞ্জ জুস বাই দি ওয়ে তো কমলাটো খাইছিলি না আনার অফারটো
পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ কাঞ্চ জুচ খাওক জীৱনৰ মজা লওক Kanj Juice. agency non bang karju pon kang tung lagi kidam tang ani amring constituency pen LN PRS kidam tang ani amring constituency pen LNPREC asong pen Meghalaya Chief Minister phan pinpura lo ke pajir dundo labang so pinpura lo long kupipi lo ki jongpon padoke asih kedam tang arni social media lang tame thek long lo ala so LNPRC mane ladak labang nong pelut pangam liang area committee ala so asong do lang tame nason ala hin blogwan blog tu na tu ke UKND boson si hin tame la so LNPRC asong do lang tame cerai ko pan na misan na lang tu ke claim kedam sistame ala so kedam tang Meghalaya Chief Minister Kumrat Sangma pan pinpura lo kipidam apudak nali chokche punini pudam de elang tum dame kitu kisung alam kacethan dam alang tum cethan nam lo asi kedam tang arni amreng konsensi dame ason preka lama rulong lo ha ci chok ceteng hai do lo stame la soang bong kacini na ni ke komano ne dak kace yo katum do kemana ya tum si lebang su kei so yang pasti bongi jiyo kumbang do mana ke cut so bang do ko porsi lahai tum do nasi kasih yang bong tame mate karbi yang bong tame la kedo aso porsi kada jibong cek nang kaita lahai lapi klak nanggar kedo nasi la haladak kitok pon ke la buhan lo je ni tum ladak karbing long gitu nonson rong kabar truk do ada so amreng alam lasi itum pan narakar biang long ke thangnat tami tum long pon pe kan ke itum pan ke chok ke theng pusi ada tok he tame ke chok ke theng ge hindi ke chok ke theng lo la ke karbi ben khasi tame tum ke chok ke bong gar lo hindi tareng solo lasi ne liki pudam ge la he hindi tame ke chok che hem homan lo same ndeli yesemet pudam mi bang ke Dakar biang long kido ke khasi tum ke api apu bang ke Meghalaya lah nasi dak itum gitu bang ke non itu mai ik son karbi tum pan ke me karbi tum pan ke itum ke ik kleng son si hop pon lah pengkinan council termas council ke lah ke itu ma guardian lah itum khasi tum ma guardian lah lapan ke karbi ke doan lapan ke karbi ke tum pan ke itum ik kleng lo lapan ke akapre ke tum pan ke itum korte mutia son lo lasi non son guardian tum tame nang lang pon pedet lo lapan ke ik tum tame nang lang pon pedet lo lasi non bang ke alang tum bang ke son lo he api pu pan ke tan nama son si man lo harkop lasi niliela thangnat tane li chok te thek nam long le sita me kipu ngang tum ke la lo atu ka ve rat pan chingwai sar pengik karbiang long tunung council ben ting wai sara sonte lai klem dam sonte king seti pusin li mat hadam he asi jese mat ke la development ka ve taisi lo aprang non council kan toxic cap pengat lo ala sur petame development ave lapani ave no congress ACC utame ave dia lo asi non BJP sarkar aku non development amukha peace and development amen pen development amukha pipajer dam lo tame alang tu sentiment de gok lo la prang pen development ka be non tame tuwar dam wong nang thai be tuwar man asi non ke dam tang non kin tang ni bom sang pi ke hai rina terang pi iam tame alang li chipi dugo lo sistame ratun thai ngole alang li chipi dugo non ke dam non alang li hamrong tame khasi asomar mane tim somar tum chipi pon patek nang pare nang po alang li tu eli thek nam long na tel hai bang ge rat nok la le same alang li akhati mane alang li ta khasi ben close relation do asi alang li tame khasi pan ka teng hon do stame
tan pen bang ke thek model lah sim la so aning kan pen adak development ave data porsi atum sentiment lo pen ke lai ke chok ke theng tang ho lai ke bong so lai dul he khai yan la si man bang ke api putum han ke jithan dam pin pura lo son se man det lo ni ling ma thak masih la so long bang nang litum kupi lo putun pon nang litum asong pin kupi lo putun sik nil tum ke dak khasi dim ke adu hoi long det le khasi gitu wali nili pulon konsensus serkiap tu dak itu mungkin adu hoi long le gitu khasi tum ke adu hoi long le adu hoi long det le ke do kali nasi adu hoi long ke do tum bang sung tu lo hok lo nili nang li le do positame adu hoi long bang ke kaita itu sojo kapere sojo aju lo polote kita hai helai do lo dak kapere asi asolong kene lagi ki pudun di alam ave ate alang tem gitu kisung alam si than lo la pedi beklang lo tapan kenon karbiang lo nga arlo tame kaplek dum khasi tum do tame tum ke daksi do tip lo la peni ka prang wan daksi do tip lo la pen ke non di prang wang tame daksi do yi la pen ke daksi tum ke ti yang tame dakan si tum ke do bo karbiang lo si itum lahai binya polisi lahai sini ne nasi lahai ke bang polisi government bang khela bom ko politik system ke khela bom ko to war bom ko stamen item ke kat thai belo da khalo item hem da khalo item ret da khalo item ki thi yang ni internet da khalo asi karbeng long to mas council pen item han nang kelang le bang ke lang tum siar pu do la pen ke lang vek ji pusni non ta mi item ove ki mitum bang ke ning ki thebam athema non jing hon doktor tuliram long hang si yam ke ayala li ke ove ki mi phan ji semet RDPO si owe kimi kaching thor thek je phanang li RD ki pialong apen ke peace and development rally labang so amen panang li development ki claim long antame neli alang phan choro tung dapat ke alang li phan dame neli aram hirjime ham bisi anso se ki claim me dame ye phan apen dongri long par kaching hon thek aja kong lapen ke asung so ahirjime doji busneli marna mang nota meneli hirjime johang asinon ningkan surihini ra ingko re hinia perman setami non election setami judelo kilik setami judelo lapen council setami chingni atlo la so long ili ka theklong ateng bute khasi ke akhai ben ke nominated MAC setami long ande dalo tangti non kaprek asai kamalong mani board chairman lahai hui kipido la so long bang nang litum masong pen nang litum masong lo akhai pen ki hang non ji phan nang litum chisik pon doma non Jun acik to tarik nerkiap pen tabang so karbiang long to mas council kilik to lo nasi lan kan pho phan tame kilik padua lo akan ke iem tum tame ching ya ta sim tame ching ya lo akan ke nominated MSC made ala kapra ke tum election ne thor tame ratum ke hayum le potum unrepresented akai tum la handi atum phan tame governor pen approve si and nominated MEC ason artu ang hoy dodok si ang kitam tan tame aring ma khai tum kadong ni di ningarong apan ke kitam tang tame karbi tum ta chelong thulo pen kapra khai tum handa pilo apan peneng la chapta me kapra khai han pilo apan ke doktor mong ver pi phan tame pilo ini lahai kapra khai han kipi mane mi thang long khai han kipi punyali thang na tu dam pha be setame kitam tang election share phang ke hai doktor tuliram long hang tame lam chak mateng lam chak chipilo khasi dum phan no je me CP bandi bolo setame hada official tikla gedam tame dokok poroteng lahai tum tame ke phurun deta dokok lo laban ke lawang so puthap tame high level atum tame alam dokok lo lasi lahai non phurun bang ke khasi dum phan bang ke pide kadat lo
mil tum ye semat ke ning oil ha seta me kupu jelang ma por li dalo itum jisik kedang lo itum masong man tame no mi tade mesi ke hang ipan jisik kedang alo tapan ke hala so bot hunu barar ni si mane bomtar ni lo ala so ni ahot taking ceremony you know mit te mesi tum han ku arjlong lo kamat si ni tum butot urmiar ni mana mandar ni si tum kita mi han ke jesek an ke hara sot bomtar ni itum mara bakso message arjlong lo kamat si tum ha tu te jese man ni ngoyon ha sita me non ku pujelang si non nali pun arjlo la non board chairman abang ke kasih tum han ke people like nai pusi nominated hala pin pora lu tami tum thon nam lo kadang tanga chiklo laban ke itum ning the khasi ye khay man bivek ji sira me ladak bong to kok khasi tum han pustame khe phan ke ka hon the ga bang pan pinang ji mane political ke klema tum ke dolo kemana ne khe phan kang hon the atum bang political klem lo laban ke khe tum ha sentiment ba tame politics klem lo dapat kami tangale yang juga pandemi politik sekian tu. Sialai politik dalam pathet tidak pen kaya pan koson siapa perang kinkam kepajor haji pan halah yang menditum pan biaya sonte. Mate halah bangsa song amen pen itu kejong pon lo ada halah sot amun itu pan biaya sonte pasti itu meng tuar culang bom sita me tung cehon doktor tu dia ramong hang alali kopi si nang mata jima tangan ni ngarlo itum cini ne lasi itum ning the bom to wato lang mana di itum pan akimisen komane mana pen khatap alamar juje det pen komane kace yok dun alamar juje det pen bangso asong apan aman kipi benar di kipi pen itum kehang keneri alam nangar jusonte posini itum na bangso song hoi pen tame itum ning the bon bom kedamtang ani Meghalaya long gitu Khasi Student Union atum pen Phirangkia mai long adu yo hoi gitu la Assam long mati Karbi Anglong long adu yo hoi gitu long Khasi atum aphan ani ke chok ke thing la pen kilang rembang ington nang po pusipo kali pulo tangte haladak Meghalaya long gitu Karbi tum aphan sadami alang ni sadami pasak sak det po mate papa song det po se alang ni tum pen Phirangkia mai long kaning ji pondo lasi nang litum lasu puthak mate nang litum la Karbi Anglong long gitu Khasia khai tum lasu Phirangkia mai long Khasi Student Union atum kaning ji pon alama long nang litum kupi da kuputun ji ke kidam tang thailong lo ni kita thailong lo atu hoya long gitu Khasi kote tum han Karbi tum yang pasiksa itu nang po kalite Meghalaya long gitu Karbi tum pani tum pasung ji pusit tum jipi la sila hai ke so yan ke jither nang ne pusin ni mat mata tum itum ke so ke ala British Army itum panang sik ndang ado ladak North East angkang ke si province tu ada sik shedol around ting ban si ikim nang rak no si itum ke so yan ke itum hai jither ji hamang ne pusin mata bang Meghalaya Karbi abang tum tam yang tum cik bang Karbi Anglong cik krong ke ada tum Meghalaya cik krong ti nasi alang tum tame ladak jeyok nu rat po bang ke ni tame cik krong tum te la son bang ke nasi la hai jither jahap ke itum la ke ni te krong te pusin ni li non ta budun kang tum nasi ni limu pen tak pulo la bangso itum khai so yan ke kaching hon la ke kaching hon do vek kan ji hemi sita me nyong se kaching hon ave pulo te me korte mo te bong ta me itum chi hong ani kang sam ka ve ben jinglok kache bohong kai ta me lung der la haido non ta me la haido itum limun po ting don de son si non ta me dolo hes ta me la song bong pen itum kaching hon bang do vek na ji ando te itum la ga do ve me lam ki do ta me itum ching wai theng ji tangte pinangan pu kaching ki chi
UKPO mate United Khasi People Organization Karbi Anglong Central Committee long amai phut lo tangde nangli nangli phan khasi korti tumpen chenglok karbi akorti injir mandia khai tum stami nangli phanang chini kinang sot laben lason thak thak si kapre sundami nangli tum nang kachini kinang sot la se nangli la UKPO mate United Khasi People Organization long claim clear prang nangli kupi PC claim lok mate nangli kaya lang mo nangli asako chithan pajir mi ponchima so rolo nangli labang so alam lipan nangkar jupot nasinya deke nili men ke panchingan lang ratane kulo nili bersingki arong si nili mahang tek lo nili po men nivel war apa nili payment iris ratane atum bahi tame khasi si nili pi nili pu antame arong khasi lo nasi nili behek pan tame nili master pan pensi nili cingki bom masih ni behek aku koson mati sa pulai citan timung lah behek aku ke ala pulo di rongarlo ke cat kalang no lai ke isi si agar level masih nili social worker ke klaim ceng nili kelas 9 ni kan 2009 nili kelas 9 lah masih hala sohot nili Don Bosco long si school dun ke ceng si nili government school se dun masih kelas 7 na da government MI ancot hala so high school lah data masih Don Bosco cup crack lo ni ada Don Bosco high school lam kecil long sin ya dak dun lo hala si 2009 nan kan hala so hot ke amri havar long isi education na tu matric angdeng ke pasu pik aning kan hala so in batai pot trokle pi exam pi data pasu ni hala so masih hala so inut missionary wang lo ha Mumbai pen inut Brother Philip alang li non ke wedar lo Brother Philip alang li bos kolang bang si alang li penajok sinyal tum lah ada matric center nang ji pu hala so hot itu student pen itu ndak hala so ke karbiang long ndak CDC tu saha bosut saha aso saha sar pen tum pipin hendak guidance song si da matric center binangji pu itu kediman dolo asih labang so matric center nangji pu kediman nalong keng sang aso karajulong pan ke latum ta aning mane kapelong le dia phan hedi bori pik athe haj neli jagirut anasil matric tok nangi kilometer plike prapo ba poke nason angke dak inglong pa hada kedodam la ke perthekimi angke hala suar alam iklang pik yesemet suar lotum dapan api podong toilon po exam tak namon po sa tangka santet sangti lai pidam po kecewang por bang dia usul carbak la sonta hala sur alam iklang klang aselahai kada ko data yan sinut Brother Philip penajok lapan ke dak lokal mesi tame alang lita cerab dun hala suhud lokal mesi ke komai lumini kuping maslay alang lima lo alang lita me cerab dun lo na son si itu hak kotan tame labang so kesan kotan tame itu cedanan nangkok lo athe hala suhud sebat mai roket sumang ke dak matric center bilong le athe nili pen ke kace hilo 6 km anat posi ketok angke nili pen ulu kunci ke 6 km kamat menit si kabilif ji kabisa si nili pen ha ulu kunci ni 45 km tu nasi 6 km do la si itu madak except pun elak ke matric center settle un e posi hala so kodlong mantame alang tumar roket tembang sita me reality radak so Brother Philip la so brilliant pick actum amai adak high court advocate Phanwan tan 6 km makon kilometer ma pan tan adak an ke hok lo an ke la tum adak patheng kolong do boundary wala be pidek pulai do facility survey ma te pu ke andri hawar so an ke boundary wala be pulo la so lampai penpai la tum number la asi boundary wala we pula bangso lampu rong pacetang sing student mak thorpak lo la amri cintong school an high school man cingrum si adon tin cek pum ape putame curung dun lo la bangso cek ilong wet cingrum si hala so cek hala da amri high school long ke wan je pan
army atraksi wan la sabradar pilip ha dak topatuli along army tum do army kem atrak hala so army atrak bang kithom do driver pe dinut penagat bang ini hile cewek krai tembang ini latum atrak wan si la so army atrak wan si cek kiroi las asila analang li kiklem cepeduk alang linona velo stame iltum cikumona kok asi ala so metric center dulu pulang tum madak kot pentan me yang tum kya side lo lapan ke non ciklo jon ven lo metric tok mai la so tame transfer falang tum di hak tum ke room ci en lo han jagiru nili lang ta room do lap lo ake iltum madak klem bom lang ada karlo klem bom lang nili ta exam aporta minili cibi kok lo da cilang le lo abang sopan si nili por idul lo brother pilih penajam ke hala suhut noni roi vet nat lo an ke da su roi prang itu madak jai kathar bang hala suhut jai kathar ake hai alang di krokrai har long dc klem boy hut alang di mitang gari pen bang si escort bang si hala su integration type klem lo Sala suhut itu hantame isi felicitation type dulu success ason hedi itu bang proxy tu student tum itu pan kek ngtan si hadak me itu si itu hantame kek nang pin lo si hala suhut isi memorable mane tingni oni arni man lo han si success great success kala non puran tame amri hawar long ala so metric center tangsung sepin pan hadak metric center bang long lok lo non puan tame ke pas percentage bang do bom lo hadak lapan ke lason si nyali social worker claim bom lo 2000 ni lason kan masih metric ta first base lo nili hala so metric center nili claim don lo nili metric tok asi nili phana so ju nang lo cilang na monda mas yang koin yang si fiel cite nang homparlen di bos nili hana pe ene pula kene lah nang homparlen na stame nili anam kang kon nili pastel lo asi 11 ke nili di Memorial College long dam lo ada si admission lo hala sot perteki mi di Memorial College bolote hala sot gireging mane therapik muni tum reging bolote therapik ihak nang cipik hitum dolo ketri long tame si lahaya environment hawa dolo hadi si hadak nili kile pen ge hadak nili jerpo senior tum do hadak pen cipaci ni la pu marsi ala lokal tum bari top tum bang jang cipaci ni lo nasi hala sot situation hino hostel mate outsider tum bay trop pan hong ted long lalu yang hong ted lo bolote arlong pan setame song sek pan setame am hang waron ni ta ala nak klaim bek bang sedang kan lo nihir pu gones bo men hala ni tum ke la sot klaim la sinang tum ke bang pan ke la hai awet lo mani election hot atau student union election do ala sot nil tum karbyang long pan awot penangan alang pan pa hai dat lo mani siat do tip man hedi ana ki melong lok lo silahaya bang awet lo mani tum karbyang long student pan ke si relation kok lo asi 12 paningkan ada karbyang long pan kido karbi tum pulang kaprek hedom do setame ada karbi student union karbi student association awet ada so asi 12 itu nili ke karbi lista me khasi sitame hala so bidi sore pudun si bida sing teron po amran dan Moskow dung alang hem madak sedelo alang dinon kongres lang si iklam ini yang brigade presiden alang li non klam boy di alang li pencing kicing wai si KSA mang patek dat lo hala so nili gar puding dun de he tema nili ke puding na imun kali dat lo hadak nili khas pinak porsi hadak nili puding dat nangka hodai panne borio lo tami presiden na bang alang li secolo bida sinteron nili pan nangka hodai bor tugas tami nili pulo nili ason antami lang klan dunji nili secretary akaman tami nili ketok kelang pancelok nili nang klan pijis tami artu bangganang lo nili si nili nang jakong do anak cerapon poposi hala suami pen ala kamu belum ke dokter bi Amerika bi pusi hala tu mane la bangsa KSA pan kecepat kepace tangi pan bidiri lo hati asi hala so la tu festival rong aja duduk hala so long tameni tum ke kan lai cepek lang don asi hala so hot nili la
cakap sa chairman tami hala sud ni li citong ceng crossing teron sar lapan hala sud sini li stelin TV sar ban mai citong halang li sud ke weightlifter lang weightlifting international weightlifting halang li kelong mirak lang hala sud cepat ini pen nasan sini li social work ke klembom don damom lo lapan kini li potot kasih student union Karbiang Long district committee long klembom lo kongkun lapan ke lason si lason kentang derpan ke nai pipine perang ke kapten mineli iklim cepat dulu apa ke lason tak si ningkan truk neli halak lu neli ke Charlie school Don Bosco school along kami neli ningkan truk lu tanam lah ate ladak neli school fees ki pian kami neli cibung dulu apa son lo neli hadak bainong talong lo frang neli cipi lo school fees neli Charlie 6 cipi lo lapan ke neli dak lo tanam lo nili scout master training ta mini lian lo non nili scout master training ta mini li advance course of tangal lo nili tum non SWB la so ne Himalayan Wood Badge la ke hiring lo hadi la so level dola si nili lahai co-curricular activities mane semaram han kirung asai ni ni hang pik non ta mini li klembam apor lo polo tame fadar tum nang hang kem du nang ji po kem do poni thom ju thom ni kem do po samaram pen ti than chim boko son si life along ke klem na isos career asal hede defense na tu son than bom si non tame do bom lo la si ni li social organization klem bom lo